ol hei kan pos akal to lain thil poimo deuh mai kan thra chuak tlai khun huwa poi ka ti khop maya tuna kan pasal thakal lai sang luta tia athu pui kan da hi darkula alo nitlat maya hemi hi ka chin chia dana hinin a pasal thaming hian ka chin chia lo tlat maya a pasal tha te tual len na tin ka da awang khan a pasal thaming taka hi ka lo riat pol deuh hleka chuwang chuanin pasal tha sang luta ti in ka lo da dai maya apoi ka ti khop maya hi tisual tura kain ngai lo awang khanin atira ka lo en chiang lowa chu ka lo riat polani ti hi abung rukna hian ka thra chuak chawani khongai takin thon thu ngai thlatu ten min lo hre thiam ram ulaka duwa tuna chuanin a video hinin sang luta tia da to lovin darkula tin kan da anga video kalma sa te hi chu a youtube lama a heading a chau hi kan thla kanga a video hi chu post hatle boy ai chuan ti in sang luta tin a video lama hi chun lo lang tama sila hei hi chu kan hre thiam donia kongai takin mi in lo hre thiam ram donia ti kha karon ngen cheu ani sa chinga te kai chen bula a han tom ren ron nu chuan cover lek to a chun sa chinga chu zaingal ngal chungin aron pen thlata chata arui to bok nge ni ake a han chepte reng chu a pen phun chat to maya reilowa an tual chu aron thleng tangeya chu vele rol thar hlo zet mai thinrim na in abul nu pha to darkula chu apu chuak ta zau maya heti a han zon chu azau rol hian sa chinga chu hel zau pain anung lama tangin han rek nga chuta abaksam phirsi sarasi che chuan azuk kun nuwa pasal tha chongbuang chu sahuai vekin athlake chu sahuai chuan anu le pa te phuba chu arul zui nge yang tile ashok hrui zaisak chu arwal ta bor maya heti la hian sa chinga hian ama koibet plat chunga zai bor tu thu soi manghi aman thiam man veka heta me hizong an hun malam atanga an ni kol an thi zo to na po kha dar kula ku thi ani ti hi aman phangal veka ma se atan hun atlai to ani bera heti engkim a hriat ngal rul hian ama nge po rol thar dar kula laka chuan thi na in alem pil mek chu ani tamai si reilwa ril rufim po chu athisen hok renga wang chuan aron vai nga chuaya hemi nu hian a hriat na hlangal ruai wang chuan leya chuna bok khop thlata noka heti leya atluk zal reng to nu hian dar kul hian akire ka aron potle lopa chuta dimna nei hlek lovin an veng chung in sang tuala ta chuan anu kol ta hret maya heti adu to ka angai sak nu hian aruang chu apule talopa sa ching ruang puchunga dailam apan la hian lalina zai thom po an la thaham leya hei wang hian dar kulatan hun tha abo funa ain her chuak ani le tabera tuna hian pasal tha tia chal ngat pali te jinga pakhat atha to wangin dar kulapo hi athove huai mai dar kula chun sa chinga ruang chu daya thui fe akal kolpuya heti aput kolpuina lama hian nu ma po nu chia lui nu ala chumi nu chun kol phokate veng lama chimloya a chhole hreta chutia thui vaklo akal puile nu chuan athlang korte a chuan sa chinga ruang chu apai liam thlata a hemi nu hian a chak lama chimloi veng lama chuan alu chhole ngata lalina chu sanma chi kan kol phoka chu rui zetin a ho ti kha hriat khi awangin phim khur takin a han thli thlai masaleta a chumi nu chuan in sang kom kara te chuan a han lut kol le zunga heti adu to ka nu ma anu chia kol le nu hian kol phokate na chuan thom chu hu lovin aluta a heti alu nu reilawa hian kol phokami lulak chem chu ain thiana ngaya chi chuan athiat zui le ta ani atuk warchiana nulat langwal tin darta te chuan tlak veng lama law thlabar auri thom chu an ral khel pha ta leya heti la hian tlak veng nulat langwal tin te hian an thil mu hi an law em maya tlangwal te hi kho eng to kara zulbuk loi to lova hotlang an niloma ma se he hun rap thlak taka hian an tan zong lawa khura au ruai lo na chi ani tlat lo tlak veng tul zonga te chuan thi sen a koi zek zuka heng thi sen koi ze zuina hian mihring nu ma te po hmu tur a om nuala
Reilewa lalngur ko le amol kil te po la rui nu phut chungin an ron thlenga heti an ron thlen thlak vela hian dar ko le po nu ma bi chuan a boi ve hle to a lalngur ko le amol kil te chuan thisen boje ichu ite chu rui re vek ko pa hlau thongin an thlir khap sak loma walu pa le tlangwal ro te la in angai na an hrelo tlang hle a e ruang nu na nu ma la hi dailama nu chu na nu ma alang hlek lo maya hei hi achan takla dar kula chi chu a hretu ani khiau mai dar kula hian adu to ka anu pol nuwa anu pol na la ya tak anu lu nuwa aputa dai kha ania heti la hian mihring ke nu te chu alang nuwa thunga ma se a chuna lai takhi alan miau lo awangin akono thian an lalmu khoi hoi vel mai ani tabera heti an pun khom hle to nu hian an pasal tha sa chi nga ber chu an jing kim lo ani ti chu an han hre zui le a soifo tongin an kho alen tham awangin tu ber nge bota ti po hi anin hre lo ani bera heti an pasal tha sa chi nga bo ti an han hriat fi ta ka china thei chuan lal le amul kil te mai ni lo pasal tha te le tlangwal te chu an buai azul hle a heti an vir hut lai hian tlai deuh taka kol phokala la rui meng phi ruai chungin aron thleng thlave chut maya ani la hian ala rui a deuh chu bok nen thilom dan hi angai thu tak lutuk lo mel hle a heti akol ve dun la hian walupa le pa hote an pasal tha sang lu ta le ral thu ma te ho chuan ruang zon dan tur te chu an soi khom ta thuaya hemi nu hian lalmuala an loi khom le a heta tang hian mani in lama hoin atul chuan nun la po thlen in huam takin siam nen an ron thok chuak le talhoma chuta walupa aron ding chuka khaile kan hun ton hian wongkon kholian meu min chuang boi ta hle hi aruna zong asang hle turani e kan chunga khodang leng an omlova sapui le ran ma tunge tlan chengai kan hriat ngai lo khamo kan hun ton hi ral kut tho na nu ma nge nin alanga kha chen kan lo chui mu thei to lo he ral hi tuna me zong kan sian nge to do ne tia aron aw lo nuwa an chuak ta hula heti a khotlang wate an chola hian an lalpa ngur ko la po angui bur renga heti khopa an chui mu thei lo ral engemoin a chen chil tlat mai hi a thin rim pha em maya tuna ngat phei chuan a pasal tha te zinga po pasal tha se helrum rut mai sa chinga ber kher la kha ania hei hian heral hi engang fakova lo omnge aniang ti hi angai tuna satir to em ani zingfir taka wongkon kopa hotele tlangwal ro chuak ta te chu anin seru rum al hlom maya an pasal tha sa chinga chunga thil thleng hian an zawai hian thingrim na vor to pathlen hi ani to bera an hun malama la khating khan hriat chu thei manglo le mak deuh devin an thinual to a kang awang te khan he an pasal tha thi na hian an mani anghong anei thui le a ma se an khodai an pel lot tia chuan an pasal tha sa chinga ruang chu dai shul nai kora alo let reng maya ani sa chinga hi angonga zaina nu ma alang chiangin atukhum lama avun tlem te in alo o der chau maya heti ruang an han mu vele hian rang takin nu ma an han jong zui thuaya ma se nu ma lang reng te chuan ram lam pan lovin an ko chim loi lam apan hlatawangin chulam chui pol chu anin siam zui ta a he nu hi kual fe in dai nai deuh dewa alu thuaka heti in then kat noya te alu kual nual nu hian chimlam zela akal le ta zela chuti nga an sui kual fe nu chuan chimloi veng chu anin chui lu tangeya heti anin chui ding nal ta ka hian mak deuh main an pasal tha pakhat kol phokate tuala nu ma chu an chui thleng tatlat maya heti kol phokate tual anan chui thlen ta ka the hi chuan kol phokate tual vai butkar ate hian nu ma hi alang chiang hle to a chu mai ba ka hnia kar mun then khata te chuan thisen far an muzui nual boka heta me hi zong an walu pa mai ni lo pasal tha sang lu tale ral thu mate tlangwal ro le pa ho te chu an meng kok to maya an zinga hian la roi deuh chu chunga kalve kol phokalain nu ma chu a en ve run ranga reilawa tlangwal pakhat hian kol phokate lu kapuya thisen far amu thu chu aron soile tamaya heta an han fi azui ta ka me hi zong engkim chu ti chian anit luka an ngai ta deuh riu maya
chu thi sen farla chuan sum hun lam apan tlat maya hetia chiang taka an han chui le nu hian kol phokate in chung nge ya chuan anin chui lut chu ani tamaya hetia in chung an han lu nu hian banglaya thi sen luang khang to hi an han mulea helaya chi hian kol phoka milulak chem chu aloin thiat chi boka chu vele an valu pa chuan chu milulak chem chu han phoi thuaya heta chi hian kol phoka milulak chema hian thi sen khar le ti sathem te alokai an muta a heta meu hi zong an zawai chuan an pasal tha kol phoka chu an hual ani titi ngal maya heti ani an han hual la hian kol phoka u le naute anu le patela an lo khur zoi loma an veng lam la hi bung zar thui fe fein azar lim dup na lam ania hewang hian kol phoka chung te po hian nu malang te kha azar li rui tu bung zar hnoya hian jing fira khan an lo muhlek lo alo nia mase engkim hi achiang tluka ngai ani tabera hei hian thu buai chai fel tur hau tak zet po asing ta ti hi tu te ma hian an hei ta ho lo ani ni akang sang to leya hetia chuna kai dona me po hian vongkon aming an soidan pakhata vongmun tia an soi ve thin ko te chuan engdang an ngai tu theilo ani bera hetianga an pasal tha a po an chuan tolol berpol sasang be ni se ashiam thlak na sapol ni thei ji ele ralma ala tlan chemai ngai lo mevin mi athat nia alang tlat mai hi mak anti top theilowa an lalpa ngur ko la le amol kil telula a hai map leya hetiang kho pahar sanna an to ta ka hian an pasal tha hi akai kuang nia alan rengsi awangin ani lalngur ko la hi a om hle thei to hlek lo maya heti an boi hle la hian an pasal tha kol phokapo lal ina nge suya phuar tlat chungin ron roi ania he mini hi zong thil duam lo ber athlen nani ani meu awangin ani an dop lai vel ngai thlatur hian mi puitela lalmol vela chun an ji hut maya tlangwal then khatela an lung oi lo hlea hetianga an khomi tha hlir le an mol kil hial thattu nge hi thilowa chu tir emo hi an tum ho lo ani lalngur ko la chuan amol kil te chu han thlek kola chuta avai bel paktual tual pa chuan han pu tur dang ke in vasiat ngaina a om talove kan boina chingfel tur hian mol kil te hi in poimo talua boke kan pasal tha hi engkima kan laka arin omlo kan hrengai lova kan heti chung hian he thila hian a kai kuang ber nia alan na hian kalung ati jing telekati a han ti supa amol kil te chuan an ron thlek ngal thapa heti la hian kol phokala thinrim mengsen room chungin chuata anung khir tlat chungin a thing thirun maya abulvela hian a thian pasal tha sang lut te ho po an thukun ran hloma anni ho hian pu tur dang an hriat bik lo awangin an hriana hi an khomi puite hian an chil hlum tho wang ti ba khi ngai tu an nei to lo ani bera chuti an ril ru aboi hlom hle lai chuan an mol kil pakhat chuan kol phoka chu a han mel kara nangme vin he thil itimai hi zong a beidon thlak talu emo isiam nu ma ani na hi alang tareng sia nizan lam kan kut pui vor to pa khan he thil hi ititlat si ani hei hian khomi puitela hei atiral khel ani bera kan mol kil thanga pa fa pa tele lian lura unaw telaka hian kan hum theidon chem ni le anni ho hian tuala anchang rengchea lalsut I von to chung hian kan khuwa mi thachung ni te thin ur hi kan khomi puite hian an la thlok tlat boxi tile ril ruha mel zeta mel chu han ruala he an mol kil thu sei hi dikpo adik renga kol phoka hi lian lura unaw tele an mol kil pukap kinga fa pa te hian tha tuma an chan nga tlatawangin phurbe ani chung hian tlangwal then khattele pasal tha te hian lal ina an hruai tangot kha ania hetia lal ina an lu puilai hian anni an khomi tha thita te chung tela hian tual atangin siam nen an ngala hetia lal ina an hruai lu lai po hian chungmi te chuan lu khung tumin in hrosa chungin an tlan zoi hloma ma se sang lu ta ber hi a lo hlea sang lu ta hian kol phoka hna hian kan lalpa sut mol kha vun ta thuai te kati kha khan inun na zong ahum zo berdone tia ashila wangin kol phoka hian lal sut pui hi avon ta kha ania ma se tu la hian kol phoka tha duwa pungkhom hi an la tam hlea
an hun malama thita te kha an khomi tha lir an lo ni bok nen lalme po hian a pasal thain asut pui aron von hi ahum zodonin alang lo hle renga heti la hian heng mi pui an mol kil pukap ki mate pa fa le an ni thei fa pa lian lura le an pasal tha sa chinga te wowang kola an lo tam kher bok nen an khomi pui mun li a thena mun khatte hi chuan laldan hial hi bo chiata an pasal tha kol phoka hi tha a khodanga pem dial an rel rudai to renga e wang hian tu na la an lalpa dan ngei po hi an za du tareng reng lo maya he takhi lal le amol kil te hlo ber hi aniklat to ni an khomol la ya mi pui pung khom phului lui chu an mol kil te chuan an han bi thin heti khopa an hun malama tual thingot to mai te chung telama tang an khomi pui te zinga an lo tam mai hian an mang ati ang hlea tuna hian kol phoka hian lalsu thi avon man nge ya heti ani hi chuan buaina san pala a om to tura an ngai lo lain an khomi pui te zinga hian hel tlat pol hi an tam tlat to an aw hla la apo so thei lea heng mola pungkhom te hian lalpa isut pui me po von ma se kan phuba hi sut lovin kan chu theilo I pasal tha tual thatu kha I hum lui ani zongin keini hian laldang kan belanga vongkona hian kan ron let le ngai don lo ani kha khol khu atang point kan ron ral ve tho tho dona chu hun athen zongin khole khua tual thu chhe in siam mai po a ol zok ome kan heti ta ka hi chuan pona hian ron the chuk ta langin keinin athil sual ti ra chu kan lo rul anga kan fil fai ani mai e ti ten an lalpa ngur ko langei po chu an ron vongam tlat maya an jinga hian dar kulala ngoi ranin ading ve ran renga ma se ani hi chuan eng thukam latam chi ani lo bok nen an thu lakal vel chu alo ai vel ri ani ber mai chun wanglai apel rok to apo chuan ro rel na chuan fel hnekin aboi tol maya an lalpa ngur ko la rir buai lutuk hi afa tele lanu tela in an laina thlea valupa meula tongai na se to lovin a hoi hai vel mai toa valupa dengling hian an khomi pui te hi tola ban pharme vin khap avatum ve hle thina ma se mi pui te hian valupa takniel po hi an za zo to lo awangin dengling atan po hian thulai lak lo thei ani tlat lo maya he hi lalngur kol le amol kil te point anwa muthiam ve renga tuna meu hi zong ani le amol kil te tan mai ni lo an khopum tan hian he poi lian tak hian a khoi poi hle don ti hi a hai to lo ani lalle amol kil ta chuan an khomi pui tam fe mai lo na chu an nei lian ve hle towa an ni la lalmola thinrim nu phu chungin tlailama po trin du lovin an lari lui renga hetia hun khir zat an to ta ka hi chuan pasal tha me mani se kol phokatan po lo ngai na om lo ani ber towa ani hian an lalpa hne na chuan poi khoi tu ani lo zia hi a soingun ve hle boka ma se an vai hian rin hlel na mit an chu lo thei to lova heti la hian kol phoka hian ama ani miau lo awangin lo thona po anei rulian hle towa ani kol phoka hian tu te mo chu ama hozet tu an ani ti hi aman ve khiau towa ma se an thil ti to lam khazong he thil nen hian ain zum theya rin lo awang nge ni pasal tha chung buanga le awu wang te hi chu angai ne blutuk na awangin heti lama hian ril ru apelo top ani bera hei hi thil thei takpo ania pasal tha chung buanga wo wang te a hian ming cher tur bera ngai dar kulala akum anaw pan na hian mishing em ani pialama heti eng khopa pasal tharorum sa chinga te ang zong thusan tlangwal puitinga pora lukhai to lian lura teang palian thel tholte an mol kil pawang lai takpukap ki male afapa padung sang le pian thatak te kha dar kulate ang rol tharmai tan he zong tha thei ngai na omlo ti hi ani rin dan hi ani tlata hei takhian dar kula lo omruk si zia te hi ashil chiang hlea tuna hian pasal tha chong buanga le anupui te chunga phiruk na wal sui tu zong te hian salian le sapui hial la to ma se hetiang mishing thattur me hi zongin dar kula hi an ring phalo chiang hle ani dar kula hi aming a serve tan lai hian akumla hetimai hi alania chu mai ba ka hriam danglam emo silai anei la hi tuma hian an hre ho lo
he mi phena anun je zuai rai mai le ngoi choi zet mai hian mihring meu that tur meu hi zongin rin hlel atikai theilo ani bera chu mai ba ka englai point an lalpa le an mol kil telaka mai ni lo an khomi pui temit muala rin hlel tur hian a ngai tat lo boina an to piangin athleng masa ani zia hetia tual thina athlen na hmuna te hian ami zangai puran chungin athin rim na mitmeng la mu mai ani ngai lova henga wang te hian lal le an khomi te hian helam hi chu an ngai to phalo ani bera dar pulala in an mu dan ba kin thisen alo ngam sak sak hlea ma se he takhi athup thiam em wangin tutan marin hlel kai khopin akho sangai tlat lo ani chumi zan leng len huna me po chuan an khomi pui te chu an trin du der lova anni ho hian an pasal tha che rong ra lu tuk kol phokalu hi an lalpa ngur kola hna hian an ngen tlut ani bera heta meu hi zong khopum mi pui on lam nei ve vak lem lo te point an lalmual chu loi khom nan tak an ron mang le tatlat maya kol phoka chung te la zak le kim ki chungin anin khung thriep loma an fapa hian aming thatna la athai chiat vek to ba ka mi huwa drum ni ai chuan anni hian pem bo hial an lo nap ve mek boka hei hian kol phoka le lal ngur ko late an mol ki le khopa ho te thil ti poina kha atilang chiang hle renga ma se siam that thei to lo he thil hian thisen hi ala phut tam don chau si khu athim chian to te chuan tlangwal rol te chuan lal in chu an veng deuh chat to valu pa deng lingala engti theilovin akun lap to maya ma se zan reilama valu pa deng linga hian an lalpa hi aruk devin aron beron ta thuaya heta anin biak ruk lai hian deng linga hian an lalpa chu thil ti dan tur a hria chu thu te a hril ta sap sapa he arotna pasal tha kol phoka hi alu lak tura khungbe ani na ata hi itlan chu tir mayang khai ani hi hlate khuwa tlan tir ta ilangin chu chuan pasal tha meu ani na aming ilavo ziala ashil nge yang chutilova ani hi kan tha mai chungin khodanga vuwang an nga nangot po hian khuwa le khuwa buina hial min siam theya kol phoka hi anu chi chu te zinga khothen khat paum thei te chikai hial ani awangin kantan buina za khu athlen mai hi a hlo ome lalpa tuna la aming thatna hian anu chi zom te beng hi athleng vek towa chung kholian te la chuan pema an lo som ru ve fo bok nen chung khuwa te chuan tlan tamai se a thaber ome hetia kan ti lo hi zongin kan khomi pui te hian an chil hlum anga chu athi na chuan awawang khodanga omte thin atok tang nge yang le tin ani valu pa hian rotna aron thlenta a heta asoi hi thudik tak po ani chi a kol phoka hi lusei chi te zinga chi tampol anni na hian aming lian po alar pui hlea mani chi zom tanana na zong heng khodanga a chi zom te hian an vo lian hle tlat renga he takhi an valu pa deng linga hian a hreru khiau renga he thilawang hian tuna an buina hi tiang hian chin fel thei a in be sei ani lalngur ko la chuan valu parot na zet zong fing ati maya tuna hian lal in chunga an khotlang walten an ven phui tlat na chunga kol phoka hi da ania maselal ngur ko la hian an khomi te zinga an molkil chung te le dian lura te chung te le an pasal tha thita te chung te hi engtin nge an biak bumang tia chuan amolkil te nen ro an han rel lea heta hian pafing tak tak omkhom tanana na zongin atuk lama kol phoka chu tha turani e alu po mi pui te mu lai nge ya lak tur ania arong po ral ruang anga vui ani yang tin an khomi pui te biak bum dan tura thutluk na an siam ta a he an thutluk na puang suak tur hian an lalpa ngur ko la nge chuan a khomi pui saubul bul lai chu awa chu chil ta nge ya heta hian an thu rel hi fel taka puangin khaile khole tuiteu indu hi ti sak in ni done kong tam tak kan ngai tu ho nuwa kan pasal tha hian poilian tak a khoi nge ya hei hi ati chiang tu la tlang hriat amilulak chema nu makai te awang hian ani hi tual thina mo phur tu nge ani e kan hnom lu seimi te dana tual that meu te hi zong lal sut vuan poni se an dong ngaya ral mel zui an lo ni fo to thina he dan mang hian ani po hi lal kani angin hum ani taria maro chu apoi khoina hian kan molkil pa fa te hial an thi chu chapa kan khopom thei fa pa hial le kan dai do te hial
ralu po voi tam khai to ko pamhing tha te chuan nun na hial an sana wangin kasut pui avon na po hi ke hian ka ngai poimo zo tabik love ayenga po chuni se ani hi kaboi ani tareng renga kan heti ta ka hi chuan tu point kan boi te chu kan tha hial athin miu awangin kasut pui avon nulama zan khat ari to don awangin kaboi kol phoka hi boi shemin kan shem hlum don ani hei hi in kuta da ani anga hei hi ka thutiam ngetle lal kanina anga kanem nge ngal po ani e aron tita a chuta meu jong akhono chun an aw ngal hlua heti an lalpa in an duang taka achunga ro a hanrel ngam hi fak po an fak lea heti an ro rel dan a felta ka hi chuan an khomi pui te po chu an trin ngal duaka hemi nu hian kol phoka po lal le amol kilte pasal tha pani te le walu pa te chuan lal ina thu poimo top an soipui ta ani lal in pon lama lal in thli thlai reng tu tlangwal somli vel te chu walu pa deng linga chuan awa bekul ngal sok soka hengmi te hi an lal ta na rin ombik tha anni awangin an walu pathu soi hi an lo buk pui ngat hloma an zinga hian dar kulapo atel vea dar kula hian ril rumang zetin thil kaldan a hriatir ata to kha an lalpa hi an nei jok so to wangin hemi tumpo hian lam mai ani lo renga dar kula hian an lalpa le mul kil te ro rel rup an walu pain aron soita khi atha azat pha nga zak maya heti an thuruk she phazela om hi apoimo ber ti hi dar kula ngai dan ani walu pa deng linga chuan an vai chuan lu ka pui thimlaya chuan aron hui khom lea heta hian an pasal tha kol phoka chu zukloinga puilama an jinga pathumin throi thleng ro se ti te chungmi te chuan khowar main khuwa poron kai le vekse an du thu te chu aron seile ta a heta kol phoka zui tur hian dar kulate zabuele ai ru mate pathum chu ruat ani zui taboka zabuele ai ru mate hi mishing lulul tak sapo lo love fo tole kumlama po dar kula aya upa tlangwa chi changrol ve ani toa he mai ba ka anni pani hi an lalpa mirin zong takpo annia an jinga dar kulala lalpa ngur kola me point a pasal thachuam en chaumek to aloni vele chi aboka heti la hian pasal thaming thasa sanglu tale ral thua matero kaltir antum lova anni pani hi an kalve ani zongin engemo thula khomi te hian an thil tum hi an shema lu tuk don tlat ani zana han reile sheta hetia zan lai kai an nei chho to lai hian lal le amol kilte walu pa le pasal thala bang pani te po lal ina zupuilem khal pain an la ti zui sap hloma hetia an ro rel ruk dan hi kol phoka po hi hril hriat ani towa heta me hi zong kol phoka lom lu tuk po anui ki vun to maya ma se zan reilai tak hun na angaya he hun an bo chat nulama hi zong kol phoka hi zalen ani to don wangin an khomi puite bi pha ka poronin lan hlek to lo tura cha ani boka heti rol hian kol phoka chung te hna po walu pa nge hi a han kal diam towa walu pa hian kol phoka kalna tur khuan nen lam a hril nuwa chuta chuan kum avei nulama pem ve mai tur tein a hril ngal boka he an rot na hi fu po a fu le donin alang khiau towa hetianga an khomi puite an bumna thangwala hian kol phoka hian khodanga anun bul atran le don ngei maya hemi pelama an plan lu na tur khuwa lal lian chu manga khuwa mol bo a hian ani kol phoka vuawang te hi an omnual bok nen lian chu manga hna hian lalngur ko la hian eng thu emote chu thlen turin acha zui boka hemi nu hian zan lai kai wang laya zabuai le ai ru mate dar kulate pathum hian kol phoka hi an chu puita a hetia khu an chu san hlottia hian an khomi puiten an zon lo na lam tura an ngai lama ngei an kho khan saklam zukloinga puilam chu anni pali hian an panding wanga hengo puya hian hemi zan hian kol phoka hi riak ri tura ti ani nge ani tlangwala po thapui nga the tho an zinga anaw pangber dar kulala mishing cherang le tuan tha ani bok nen zukloinga pui chu an lut ani tamaya heti an palia an tummun an han lu nu hian mun rem deuh laya an han cholta a ma se an han chol deuh chau tia chuan dar kula pum chu an atatlat maya dar kula hian chhun lama kabasha phok ein min thamna tariau ani ome
tiin an thlang lui telama chuan atlan zu ruzut tamaya heti an zinga rol thar ber a han nom lo tak le a hian kol phokale zabuai le ai ru mate chu an buai ru tario maya helai mun atang hian dar kulate ho hi let vele to tur an ni awangin an tum huna khu an kai le man taluwang ti mol hi a hlo om ta hle maya an heti ta ka hi chuan upazok te nanana kol phokale ai ru male zabuai te pathum chuan ro an han rel sok soka heta an rel dan chuan dar kula chu ai ru mate pahnih chuan in puak sok tamai ila tin an rotta a heti an ti lo hi zongin khowar rol tala khokai man tur an ni hi an hrerenga an khomi puite tho nulama kol phoka hi atlan chuak ti an hriat nuwa an ni pathum hi an la let lo ani vai zongin rin hlel an kai zual don ngei ti kha an lalpa ngur kola ngei poin a soi tamber kha ania he an thutiam bo pel thiang lo awang hian dar kula hi ai ru male zabuai te hian an hanin puak sok tangeya ma se dar kula chu rol tharma ni se aru khaw de bok nen thui an kalma chuan an ni pani chu an thotaka kakmaya an chuti ta ka chuan kol phokakal to chuan an ni ho ma son hlei theilo chu aron thli thlai let le nge ni kein kalo ompui anga nangnin khuwa chu han kai ta thuai jok te ukhai rang takin lal ina kal ulangin kan lalpa mirin bik tlangwal te chu in ron let pui le thuai donia tin acha ta a heti la hian ai ru ma jok chuan zul kawatan jong khu a hlalua lo bok nen kei kakal ta nge tlangwala pumpa kan pahnia kala zul kau tura let le hi atul love dar kula hi en that angai ta zoka heti hian nangni pani hian lo ompui jok to u tin zabuai chu om ve turin a hantia ma se an kallama ta to an mani zui ngut reng tu sapui thom khan an ni ho hi al hlat lo ti hi dar kulale kol phokate zabuai te ho hian an shakhiu renga he wang hian mania kalchi nia an hriat lo awangin ai ru ma chu zabuai chuan azui luita a heti an ni pani an liam lai hian zan lai wang lai po apel lam hret ani towa dar kulala dap chop titin an omnango pui hnuaya thlawang lai eng lu drui thlar enga chuan luite kama chuan atlan thlale tange ngeya heti achukla hian kol phokapo hian azukli thlai zo renga ma se mi pa meu in thiar tur zui em zong atan hian anuam chi elo ani bera reilawa dar kulapo aron let vele maya ma se heta aron let chole la hian dar kul hian na anei lo nge ni kanin tong falta chu kahun nga hlel tak ani e ti le kol phokama taka kak deu ta ya ron din chu arul taklat maya heti la hian kol phokala makti na nen mengphar on chungin aron ding chuak thuma heta aron din chu vele hian kanu le kapa te phuba chuan late khu I thlen hi akham tlat reng don ani an phuba nge chu sutran ani towa kan hun malama amma shwetan mi pali te chu pasal tha chongbunga sal ni turin tirliam ani tae tile achal zon sakaron ko chu arul tamaya chu tameu zong anom namual terem zet khu tu ngapui kar chunglam ong atanga thlaeng ron lut kho sang thlar enga chuan dar kulam mel rum le hlo om zet mai chu alang chiang to hlea kol phokalain atong dan ki atangin engkim aman thiam vek to wang chuan hlouna anei rutlat to maya chutia tong chuana chang po hre to manglova ala din reng lai chuan dar kula chuan achala sak chuan aron kok si zui le tangala heti aron ko sik ngar lai hian aron ko na kutbor cha tap mai thlop taka chuan niam chhai maya kun deuh hlek chungin aron mel ngal mai boka chuta me zong mol kil pukap ki male midang te thattu kha dar kula nge hi aloni ti te hi kol phoka hian achiang tok ta a chu mai ba ka engkim kha ashevek to ti te he abum na nal zeta hian in malbe hi angai tareng reng don ti te la hi ashengal vek to a heta me hi zong alo ngai aya mi sing hlo om lutuk rol thardar kul hi a hlau ru ta hle maya ma se atan tlan chiat na kong akoto lo ti hi akut zung chal a hriat chian tluk hian kol phoka hian a hretlat to si akoto patang to kol phoka chuan amilulak chem chu aron hol zoka ma se rol thar hlo in thup tlat dar kula chuan ranglu tuka kol phoka chem ron rol chu anin din chilna a hnai te nen alo vai perman tlat maya heti alo dan leu zal nu hian virkul thuak pain aron vailet ve thuta heta hian kol phoka hian thanglama luita tuya tum thlaper chuai khop hian azuang som dor boka
ma se hetia luitea azuan lu rual hian sang zeta zuang zui chi dar kula hian aron vai eu ta zoka heta meu hi zong kol phoka hian azuang son rang hle a ain hre chungin dar kula ron thleng thlave ngal zok laka hian liamna tak atok man reng to maya ma se akong ding lam thler pe vung hi atron ti fum phanan man athiang lo ti hi a hre ve renga he wang hian kol phoka hian tum som don chu aron pong vai ta fura heti aron vai lai hian dar kula la in zeizet zetin thlaeng rui thlar enga alo dang leu zal zela pasal thathapui nga ve an hanin vai thel changa anin beina luite kam lung an han sa tamai thin thom hi aring thei vol ker mai chutianga lungpui te sa trek chuai khopa anin sa ta ka chuan thingtoi le ram shui an bul vela loadinga lozam mai te zong an vai chok mok maya ma se pasal tha ti taka tlaeng thlara me hi chuan anin muton chiang bok nen an hanin noi thom hi arap thlak ti pialam ani to bera heti la hian kol phoka thin rim hi ain so sana sa hlea hetiang thina kong kapuin ka alo an reng to na a han beilet ve zel ta ka hi chuan tumthum lai chu dar kula hi asat fu teu ve hlea ma se thin lung buluk le thin rim na akhat to rol thar dar kula hi ain veng man zel maya heti achai ha tak hle a hi chuan luite mong lama anor tol le hlek nuwa kol phoka hian thingtoi le ram suin alo zar thim rui na lai chu lu bonan man atum ta phut maya heti atlan dok thlazok hi dar kula mit fim zet hian alo muman deuh nge ni rang em maya kun zo pain luite tui lun na laya lungthil chu dar kula chuan azuk tham khom ta zawa chuta adin chole rul chuan alung thil tham khom chu kol phokalama chuan na tak main a hanvom thlata tur maya chu vele kol phokapo chuan asir mun sanga lung thil ron ri thlatur chu lau thong taka hoi chuakin dar kula chu aron le hoi zoka heta aron le hoi lai takhian dar kula vom vir nge chuan abeng nuai chi a angong ding lam sir chu kohok khopa chiangin aron hloi ta hloi maya heta meu hi zong amilulak chem thlau top chung chuan kol phoka chu a ordamin adin na luite tuya chuan a thing noka ati sen te chu a oma luang thlain luite tuya te chuan a bosen ngoi maya chuti lai chuan dar kulapo aron thleng thlareng toa chuta asam ziela chuan a han tham dak lopa hei pasal tha chung buanga isal tur pakhat karon tir le ti le kol phoka ngonga amilulak chem potol chu arul zuita ani dar kula ding chuak le tham chuan kol phoka lubung reng akut veilama a khai lai chu a han thlek vata heti adu tak a han ti ta ka hi chuan a omna luite zon chunglama thla eng bial kul po chuan apa phuba arul na chu alo lom pui ve nge ni he phuba lak na nge hi dikna adin channa hun ani awangin thla eng kul mai po chu a fi sotin a hriat thei hiala dar kula la ama loka amit meng sen vual cha tap mai kha aron pa ngai le riai to a dar kula hian phuba alak rengin apa ming le anu ming te hi alam nge thina tunchuma the hi chuan apa thi sen chu alaya tel ve nge kol phoka thi sen luang ta hian ati zau thau zul hlea heti rol hian lal le amol kilte an pasal tha te hi afin chil le angai ti po hi a hre chuak ve ura ma se dar kula hi mishing ngai to na chak zet mi tumain an la hriat lo khopa heti chen in thup thei hi animeo maya an lalpa ngur kola la in aring tok ti la alang reng bok nen dar kula hian aphuba hi len thuai atum zui hle ani dar kula chuan ati tur a hei lo hlea tuna chet alak na mun hi atan mun him ber ani lo ti te helai hi an khoram walchin in tranna lai ani ti te hi a hei ho lova he wang hian anu athup angaya hemi pi lama kol phokanen anlo omna lai hi rang taka apel thuai hi angai ti po atan mai chi anilo luite kam lung le trio vela amitha kol phokati sen kai le pervel te chu tui chuan han tleng fai thuka chumi nuwa kol phoka ruang chu luite mong lama aput hlata voka reilewa luite kam remlai khodang ramchin chunga leitholeng ruam deuh duk lai chu han hai noka hemi nu hian kol phokapun ven chu achan ve don han hlep moka chuti a han chet zung nu chuan a hriam zong tenen anu ma lang thei hlek lo turin aphum tamhi a
mi nu hian angai tu na fing tak chu an mang le wanga heta chi hian kol pokanen ai ru ma le zaboya te an lo nga na lai hi pel vat tumin an ko khan lama chuan akal ta sok soka heta angai tu na mang zeta akal tak ngata hian khowar don lama tu te emo thom a seta a chu vele khan sil sak seta chuan rang takin a han thupil thuaya heti alu pil nu rei lawa hian ai ru mate an valu pa le midang dang te chu man mo emin an ron thlengta a heti an mela mu de ruai la hian voithum vel chu a han rum ka chu vele an ni ho chuan phok le che boi phi deuh chungin thom a chu na lam chu an ron zong ta hloma heti an ron wa ko la hian an ni ho mi som vel te hian phim khur thu hla an thiam te chu an ron lek ngal veka ma se an ron nai hle to lai chuan kudeng helama hi ka ome tin dar kula chuan zoi thop deuh hlekin an valu pa chu a han auta a chu vele an ni ho chuan rang takin an ron fin thuaya heti an ron fin lai hian dar kula hi chau mel zetin thingbul pakhat nge nga thu tluang titiin alo kun zuai rai maya ma se heti an ron mu hian valu pa deng lingate ai ru ma le zabang te hian zona an nga ti a hriat lea he an mela zo du an nei ti alang reng lai hi dar kula la in a muru khiau maya ma se dar kula hian englem ma asoi du ho lova an ni hian thil omdan an zo ma sakma hi chuan dar kula hian kam khat point engma hi soi atum ho lo ani